Dude, that's fucking. Oh my god. Þetta er bara ofan, þú getur ekki því. Þetta er ósexy. Kallinn klá. Já, ok. Þú ert tilbúin í bara allt, hvað sem er ekki? Það meinti já. Svo náttúrulega gerir þetta einn fyrir því að sunda þessu verður óþægileg. Já, þetta er ógótt, ég er að fíla alveg. Sunda verður vond. Svo er þarna ákveð allir sem er bara ógjast. Og nú bara hefnir þetta Það er hlýða manninum. Er því gott saman? Hafið þetta beila? Ég get alveg kynkt einu betið einu sko. Þú ert vanur að kynka að láttu ekki svona. Þú var snemma að dagsma. Glukkar ég þetta meðlum við? Áframinn, við erum svolítið tímabilið. Það er ekki hægt að gefa köttunum þetta, sko. Ég myndi geta þetta flagg, þú veginn. Endar þú kröfuð minn um kettinni? Ó, flöggurinn með til nú að stið til tölvastöðum, A, B, S, E. Þetta er mjög neðarlist af róðum, þegar við erum talað um H. Ég fara annan síns, það er annan flagg á hann. Já, ég veit það, ég var alltaf tímið lilla höfða. Þú skulle láta þetta ganga svolítið, hva? Sko, þannig að nú er hann komin í gýrin. Það var ósáttuð sjálf á sig við fyrraflögg. Já, hann var það. Hann er það. Það þolir ekki tölvstæðin há. Þetta er skelfuleg klæðir í þetta. Þau eru að skilja mikið eftir. Það er aðeins fóða að styrta flaggið þetta. Nei, þetta er ekki gott. Þetta er alveg gott maður. Þetta er það. Þú komið eigiðan ekki að hiskunum. Ég skal geta hann. Nú skólar við niður með þessu. Þetta er ræsingin. Gerðu svo þetta er bara fitu. Ekki þetta slíta af þessu neitt svona. Bara gleypa þetta, þetta er bara sushi. Já, hvað er þetta? Það er gott að gleypa. Nammi. Þetta er ein fyrir ég til. Smá brókur. Svona, og bara gleypa þetta. Það er gott að... Nei. Hafi. Nú verðst það í því. Já. Þannig að nú er bara að dýfa sig voninu og mátt bara að nota kjartum. Þetta er bara spurning svo. Það kemur hafið sterkurinn. Byrja, dýfa sig voninu og já, dýfa sig. Koma, hvetja þá, hvað? Koma svo. Já, aftur. Já. Koma svo. Það er að búið. Já, koma svo. Nei. Hann fyrir sjúfum. Hann fyrir tíminn. Hún var síðast í armurinn. Já. Já. Nei. Svo. Það getur að fara í baðið. Vel gert. Glæsileg. Tílíku maður. Þú klappur þér að það. Nú færðu
virkilega góð erlun og komdu með mér hann. Það er mér betur. Ég skal taka móti á liðinni, það er ekki vandamáli. Ég þekki ekki neitt, það er ekki ekki máli. Nei, heyrðu, hver er að koma, Hafi? Ekki, ég þekki alltaf fólk, það er ekki fyrir. Ég þekki ekki svona marga. Ok, syngja hátt og snjall. Já. Það er Gubbi. Þetta var stál og hnífur. Ég get þetta maður. Stál. Gamli, kærir. Passa bíl. Kann hann ekki að keyra, brýtur alla dýra. Gamli nói, keyrir kassabíl. En flaska er búið. Ég sýnist að þú hafðir æst aðeins við þetta. Þannig að þurfum við ekki að kæla hann aðeins við þetta? Jó! Nei! Hérna er hérna smokkvísku. Já! Og frosin. Já. Og þú þarft að standa með henni inn á þér í 10 sekúndur. Nei, jú. Nei, jú, það er ekkert mann. Hann á ekki sem leika sig. Koma svo. Já, reyna að ná þessu nýður hérna þessu sem var að sperra sig á. Alveg inn á og inn fyrir hérna. Já! Tróka, nú liggur hann sem það er í. Bara, bara. Þeir eru hálfur. Ég man ekki þrý, einn, tveir, sjö, átta, fimm, níu, tíu. Ég veit að fíflöngu við til þessi geta. Hafi, hvernig var það? Það er búin að bleita bústinn. Er þú, hennar gæsum hennar, þú var bara í föt með eins og hérna gælunar sko, voru gaman hún og saman að gjamma eða eitthvað. Þú ert líka bara eins og hérna gælunar, hvað er það? Þú ert alveg eins og hérna gælunar. Ég veit því, hvað er það kvarta? Þú ert eitthvað svipa klætt og Sandra. Þannig að þetta getur ekki verið hrústa. Þetta er refsingin fyrir hjartað. Er það, bon appétit bara? Mestu sér kjöftin að þau. Já, já. Finnum þetta eitthvað hér? Blessaður, þetta er bara byrjun og svo byrjar þetta að brenna. Ég sé ekki neitt. Það er ekki neitt. Það er búin að standa þér rosalega vel. Ég, hérna, framar á honum. Bara ekki hérna klúður á áskorunum. Nei, ég væri eitthvað. Það geta allir gorgeous. Það geta ekki allir verið töff. Það geta ekki allir orðið fag. Það er að gerast. Það er að kveljað mig. Nei. Takk þessu maður. Þú ert að fara að húka fat. Skildu bjóriðin eftir. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Já, skiljanlega. Ég hefði þetta að vera fólk okkar. Ekki, koma við til í bæinn fyrir skemmtisinn. Ég er í svipum fötum að stefna leiðum. Það er bara skorpinn í rauð. Er hann ekki að fóla þetta? Mikið. Þú spísileg, ljóðu okkur sko. Það eru gild reypan frá eins og já, já, nei, þessi er flottari. Það er alveg. Sko. Hún var flottur glörur en ég. Ég skilaði með smótt. Jú veist, ég þarf að eitthvað kúl þig kyrin í bæinn.
mér? Já, síndu, sínd hann. Rosaleg fín, þú veldur bara silikon. Hvað er það? Ok. Hvað er það borgið byggt að sofa mér? Sofa með þér? Ég er til að sofa með karlum hann. Ég er til að sofa með karlum hann. Nei, alls ekki. Nei. Ég var að kella þér fískinn. Það er gamla. Já. Æ, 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 æ. Ég var einn óreitja. Svo er ég kalla. Það er hérna, hvað það hétti kona? Hétti kona? Já. Hétti kona? Ég er bara... Kalla. Þú voru að tyggja í 10 sekundur, svo máttu bara hægt. Tyggja í 10 sekundur? Já. Stóra stórbiti. Mjög stóra, bara galoppinn. Já. Tyggja upp. Tyggja. Jú, þetta gott. Nammi, nammi, viltu ekki annað bita? Dóri. Hæðu. Þetta var ekki 10 sekundur. Ói. Ói, ég fekk lyftir af þessu hýttir. Hanskvans. Hvernig er laukurinn? Það var hærfið. Ekki gera neitt. Veifaðu, já, koma svo upp. 10 sekundur búnar. Veifaðu. 15, nei, ekki færa þig. Ekki færa þig. Ok, komdu. Komdu. Var skipting hvað? Hvað maður þetta veifa? Við bara verum bara að veifa. Já, ég gat gjörna fyrir allan tíma. Þetta var erfitt. Koma svo, fimm. Bara tveir patar eftir. Segðu stefni.